Diphu, Chekso Langso angkang along pini arong arong pherangke atum kahumri dam ahut RCC ringver hum thomkep ke-e ketang pen mesen alang kejun long apot rat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro alamthe kapajirpon abirta nangle. Kedamtang penang an aningkan aphrang Chekso Langso angkang Rong Ingkoi Sosia Rong along RCC ringver kave ajok penang an kejun alang kave pen rat atum sung nanglo. Non BJP sorkar charibom ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kapinkhat ateng Dhonsing Kramsa pen arong arong humri damsi RCC ringver hum thomkep sose ke-e patangpi pen mesen alang kejun long aphuthak rat atum pen pachini. Rong along RCC ringver kelongdun mate nangke-epi apot rong arat atum mesen kejun alang junlonglo. Lapen Rongker ahut mate asontin ajaimek ahut setame lang abangke RCC ringver dokok amat joikelo. Lapen rong arat ta ning aronglo pusi rong asar Semsing Killing lapen rong arat atum pen CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Dhonsing Kramsa atum aphan akero pajir. Dak netum arong ke 2008 aningkan pensi rong chukimlo, sitame halaso ahut netum lang kejun kostopik hangjang ring ave, rong ihum nat ta ring ave. Nelitum la pini ne rong ke rong op kadokave, biya baru pusitame ho bang la Surjya Rongphar laso pukhuri alangtuk alongsi netum abangke lang kadokave tame, kechosokdun peri kadokave tame hadaksi kechinglu kechingthi lason lapu-an akesung. Sitame non ilitum la BJP sorkar Doctor CEM Tuliram Ronghang sir alangli arong tin aphanta me lang le-et nangji pu laso kemathapon ajoine si ma Dhonsing Kramsa aphan alangli ring paklem toilo, lasi alangli Kramsa sangho arong arong nangphurisi komat arongsi rong asar hem ring kave ma pu dak neli rong ta nanghumrisi neli hem ta ring ave pu chethandunsi dak netum rong ta humni aring nang-elo, ihum ke dak la neli hemlo, rong asar hemlo, ihum abangke ho pu rong angbongsi elo. Lasi aring ta patang-etlo pen alang ta junbomlo. Lasi non abangke e rong ke rong op, e karkli ke phejo, biya baru hustame netum bang ho la kahelo alangtuk ba pukhuri alang bang netum en nang mangnelo. Lasi alanglitum aphan choruri un-e la, ilitum Team Karbi Anglong a Chief, CEM Doctor Tuliram Ronghang sir lapen ke alangli ako arong arong laso konama ring kave pu labangso kelang chari akehai Dhonsing Kramsa aphanta alangliphanta choruri un-e, alangli da rong nang survey si komat arongsi ring kave ma pu laso nangkepipon apot alangliphanta chorolo lapen nelitum la Tuliram Ronghang sir aphanta chorolo, netum arong an lang kave pen netum non ring nang-esi lang junlong apot kadokave arat tame alangliphan choro-iklo. Nelitum ladak Rongboche, nelitum dak Diphu Rongboche, Semsing Killing arong, nelitum arong asor lo. Lasi nelitum abangke lapulo ho. Aphrang kedamtang ahut ke lang me ta avelo, sitame non abangke kosonlo ho kepupo. Lang ke kechosok pu sitame nelitum along ke ring ave halaso ahut. Nelitum arong ring ihum ta ave, elong nak ta ave. Nelitum lang achosok ke bang apukhuri mane langtuk ha. Kehelo soso kali nelitum kachotun, kachodang, chinglu kechingthi aphan sitame nelitum kostopiklo. Lang me kave ajok. Sitame pini arni abangke akehai sir Dhonsing Kramsa alangli nelitum along CEM. CEM lo. Lapen nelitum arong along alangli nangchelang ason lo, nangche survey lo, nang, si Dhonsing Kramsa. Itu kisumen ko-an joklo. Nelitum ke mane dak Cheksolangso area ke mane kesung pen hako pen akesung nelitum man non abangke mane jokpiklo, joipiklo pusi nelitum rat pen kechoningrilo. Dak hum ko-an ne ring mane kelong pen nelitum kejun mane hubidha halaso ahut ke lang long mane langtuk pensi chosok dampo mane lang chonampo mane army atum lang vanpo ti laso along chohangsi nelitum adon adon mane chehangsi nelitum lang chopangrum unpo, lang chohangpo. Lasi non halaso kesung pen ke non ke jokpiklo. La-an mane akejok ke netum mane longthai avelo, ansose si mane CM sir aphan ta mane chorolo. Netum laso ring komat nangvanpi ke? BJP sorkar si nangvanpi. BJP sorkar. Komatsi ke nangvanpilo aring abang ke nanglitum? Dhonsing Kramsa sir. Dhonsing Kramsa. Alanglisi mane arong arong mane sir Tuliram Ronghang sir bang mane pinkhat si bang arong arong natsi kave ma survey dam lo, nang survey lo, Cheksolangso area ta ring kavepin ajok pensi alangli vang te nanglanglo. Itum aphan dak kave konat ma nangchethan noi pu itum chethan lo. Lasi laso ateng pen itum hutponlo, mane la-an atum tame chehutponlo. Lasi laso ateng pen itum ketang ta tanglaplo. Lapen mane ningkan hini lo ketang tang ta. Non ningkan hini pen non ningkan kethom kechok thupo. Laso ring kehu. Laso ring longlok pen nanglitum CM aphan kopilo kechopuji mane kechoningri dunji? Choningri dunji abang ke lapulo, mane Tuliram Ronghang sir aphan sitame la-an sose choningrilo je nelitum mane hubidha kelong. Ako la-an sose nelitum aphan nangkelangpon nangpi asonte. Nanglangpon ansose nanglangpon thu asonte mane chorolo sir aphan ta, choro parpiklo nelitum rat pen ta. Cheksolangso area ta. Cheksolangso area pen ta. Rong IC. Pilo. BJP sorkar lo. BJP. Te laso ring komat nangvanpi ba, vek bang? Tuliram Ronghang. Kan la CM lo, nelitum dak Potuman, Majong, alang ke hai kitu. Dhonsing Kramsa. La, Dhonsing Kramsa lo. Nangli CM aphan kopilo kero piji ke? La ring nangpi lahai nelitum hubidha kelong pusi chorolo. Non nanglitum laso ring longlok pen nangtum ko-an hubidha lo, non nanglitum aphrang pen? Aphrang pen mathadam te hubidha piklo, long me-o an lo non nang ke. Laso nang tovar nangsot tovar pen nangpi asonte pusi nelitum ke.